Hello and welcome to another edition of Good Morning Pattaya, Pattaya Channel's very own breakfast show. I'm your host, Nick Pendrell, and joining me again is my lovely and glamorous co-host, Khun. How you doing? I'm good. How are you doing? I'm doing very, very well, as always. Good. So our guest today is Khun from Colosseum, Pattaya. Welcome to the show. Yes, ค่ะ thank you. สวัสดีค่ะคุณ ส แบ วัส ง ดี ค์ ครับ So maybe Khun can tell us a little bit about Colosseum, ใช่ Pattaya. ค่ะช่วยบอกเราหน่อยค่ะว่าโคลอสเซียมคืออะไร โคลอสเซียมครับเป็นโรงละครคาบาเร่ที่เปิดใหม่นะครับก็จะคาบาเร่เนี่ยเขาก็จะรู้จักกันอยู่ที่ประมาณว่าเป็นสาวประเภท ค่ะ 2ที่โชว์ ค่ะ แต่ของเราเนี่ยเปิดแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงละครคาบาเร่สาวประเภท 2ที่ใหญ่ที่สุดเลยตอนนี้ในเอเชีย ในเอเชียเลยเหรอคะ ครับ so Colosseum is the biggest in Asia of cabaret theater In the whole of Asia. yeah that's what he Wow, said that is huge, and I think it's quite a special design as well, isn't it? It's not only huge, but it looks very different from every other It building, looks doesn't it? different ดีไซน์ของโรงละครด้วยก็ดีไซน์ออกมาได้แตกต่างจากไอเดียมาจากไหนอะคะ ก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นโคลอสเซียม because you know the name is Colosseum so they built it to make it look like a ก็ Colosseum คือได้แรงบันดาลใจมาจากโคลอสเซียมที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ค่ะ ภายในเนี่ยก็จะถูกตกแต่งให้เป็นบรรยากาศกรุงโรม ของเหมือนอยู่ใน ใช่มันอยู่ ที่โรมเลย ใช่ครับ so inside they decorated to make it look like you in Rome so Oh, you right. feel the Rome style when you walk in And whose idea was it to give it a Roman theme? เป็นความคิดของใครคะ เป็นของคุณประดิษฐ์ขนแจ่มก็คือเป็นประธานกรรมการครับผมก็คือสร้างขึ้นมาด้วยคอนเซปต์ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า we do it different ก็คือเราคือความแตกต่างอะไรเงี้ยครับก็คือใช้คำนี้ค่ะ so คุณประดิษฐ์ he's the CEO of Colosseum and he has an idea to make we do it different that day slogan and then he did it they did it And it certainly looks very different, a very impressive looking building. I passed it many times and thought, wow, that's... ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่ผ่านก็ดูน่าสนใจมากเพราะว่าใหญ่มากนะคะแล้วโชว์มีโชว์อะไรบ้างอะคะ ก็โชว์จะถูกแบ่งเป็น14โชว์ครับ so they have 14 shows ทุกคืนใช่ไหมคะ ทุกคืนก็คือตอนนี้เนี่ยเรายังเปิดโชว์อยู่ที่2รอบ โอเค ครับผม2รอบก็คือจะเป็น6 โมงกับทุ่มครึ่ง so they have 2 shows per day Right. 6 โมง 6 o'clock and 7:30 ใช่ไหมคะ Okay. Okay. And you said it's the largest cabaret of its type in the whole of Asia. So what is the capacity? So how many seats are there? มีจุดที่นั่งได้กี่ที่นั่งอะคะ 1,100 ที่นั่งครับ ถ้ารวมเสริมด้วยก็เป็น 1100 ก็เป็น 1,500 ที่นั่ง oh and they can fill up to 1,500 1,500. That is pretty large. that's Yes, that is large and they have 14 shows each show I mean each time that they have the shows so sorry So, but by 14 shows, does that mean 14 like little acts within Correct. the? Yes. Okay, like little segments. Yeah. So, how long does the entire show last to get through those 14 different segments? 14 โชว์นี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ ทั้งหมดใช่ไหมครับ ค่ะ ก็จะอยู่ที่1 ชั่วโมง 15 นาที 1 hour and 15 minutes Okay. That's okay. not bad. So getting through a lot Yeah. of further. So how many cast members are involved? I would imagine need quite a few to get แล้ว uh, through มีอะไรนักแสดงประมาณกี่ชีวิตคะ 90 ชีวิตครับ 90 90. yes 90 And do they? Is that just the ones that appear on stage, or is that including like the อันนี้ก็ people คือ behind เฉ the พาะ scenes? sorry ก็คืออันนี้90ชีวิตนี่90ท่านนี่ก็คือเฉพาะที่แสดงบนเวทีถูกไหมคะ ใช่ครับ แล้วทั้งหมดเลยล่ะที่ว่ารวมไม่ว่าจะเป็นคนดึงฉากเปลี่ยนฉากคือ200 กว่าชีวิตครับ more than ถ้ารวมหมดเลย 200 More than 200. yes You count behind the scenes. Wow, that is a huge operation. ใหญ่มาก
แล้วไม่ทราบว่าอย่างค่าตั๋วอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่คะก็ได้เป็น VIP นะครับจะอยู่ที่ 1,000 บาทของเราจะมี2ที่นั่งก็คือเป็น VIP กับ Deluxe ค่ะ VIP 1,000 บาทแล้วก็ Deluxe 800 บาทค่ะ so for VIP seat 1,000 baht and deluxe is 800 baht Okay. for per ticket per person Yeah. Well, that's reasonable. That's is compared reasonable to other ones. And do you get anything else? Is there a free drink included, or some other benefits? อันนี้มีเครื่องดื่มมาพร้อมไหมคะก็มี complimentary ครับทุกที่นั่งเป็นเครื่องดื่มทุกที่นั่งก็ they have a complimentary drink for each seat Right, so that's a nice day out. So how long has Colosseum been running in Pattaya? Colosseum เปิดมานานแล้วยังคะ 1 ปีครับผม 1 year already. Wow, time flies. I remember last time I remember I was passing by and it wasn't finished that was already 1 year I know, time flies. So how do they find their performers? I mean 90 performers, that's an awful lot of people to find. ใช่พี่ก็อยากทราบว่าไปหานักแสดงมาจากที่ไหนอะคะ90 ท่านนี่ถือว่าเยอะมากก็เราเปิดออดิชั่นขึ้นมาใหม่เลย Oh so they have the audition for those you know that these kind of shows they're not ladies they are the second so they did the auditions and then they just pick the best ones and how long 14 segments that must be a huge amount of choreography and organization so how long does it take to set something up to do one section you mean just the planning the choreography the training the dancers the การ singers ฝึกฝนแต่ละโชว์เนี่ยใช้เวลานานไหมคะก็ถ้าเป็นการฝึกฝนอย่างเดียวนะครับก็จะไม่ต่ำกว่า3 เดือนต่อ1เพลง My God หรือก็คือแต่จริงๆแล้วเราก็ยังซ้อมกันเรื่อยๆถึงทุกวันนี้เราโชว์อยู่เราก็ยังซ้อมเพลงเดิมๆเพื่อแล้วก็จะมีการเปลี่ยนทุกกี่เดือนหรือว่าทุกปีหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะตอนนี้ที่เรามีโปรเจกต์กันนะครับก็คืออีกภายใน3 เดือนข้างหน้านี้ครับเราจะเปลี่ยนฉากก็คือเพิ่มเป็นฉากของรัสเซียเป็นฉากใหญ่ก็คือเวลาเปลี่ยนฉากก็ต้องมีเปลี่ยนการแสดงด้วยถูกไหมหมายถึงว่าเปลี่ยนโชว์เพิ่มโชว์เปลี่ยนโชว์เข้าไปอะไรเงี้ยครับ so for one song which is that means one show take not less than 3 months to 3 months yes and then again that's just to learn that and then to the practice every day And I would imagine, because one of the things that really strikes me about these shows is the costumes. They're so ornate and fabulous. How long does it take to create one of these shoes? แล้วชุดของนักแสดงแต่ละชุดโอ้โหสุดยอดมากใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้แต่ละชุดหรืออันนี้คือสั่งทำใช่ไหมคะครับผมก็คือเราสั่งเขาเรียกว่าทำแฮนด์เมดเลยก็ว่าใช่ไหมใช่ครับก็คือชุดนักแสดงเนี่ยมันจะมีความค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะถ้าเกิดอย่างผู้จัดการฝ่ายการแสดงเนี่ยบอกคอนเซปต์กับทางห้องเสื้อไปว่าอยากได้แบบนี้เราก็จะมีแล้วพอเขาส่งแบบมาก็คือจะมีการแก้หลายรอบหน่อยครับก็คือประมาณเดือนถึง2 เดือนถึงจะออกมาเป็นชุดที่สำเร็จรูปtakes them about 1 to 2 months because it has a lot of details sure can't just go to the shopping mall and buy something like that and yes and refer to we were just talking about how long it takes them to do one show to learn the show also to the behind the scene people who set up the background the scene the segment is also they're gonna have that change in the next 3 months they're gonna have change and they're gonna add the Russian scene to that and then they're gonna add more show and so it's been going a year so are they still the same at the moment the same 14 segments that they started off or will they slowly change bit by bit ณถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมี14โชว์ต่อวันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คือในอนาคตก็อย่างที่
กะไว้ว่าอีก3 เดือนอาจ จะมีโชว์รัสเซียแล้วก็ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยเราก็จะเพิ่มรอบ3 ทุ่มอีก1 รอบเป็นต้นไป Okay, so it's the same for now, but the next 3 months they will add the Russian show, and in October they will add another round to a daily show. So now it's 2 times. In October they will have 3 times a day. Oh, okay. And what time will the third time อะไร slot? นะคะ3 ทุ่ม 9 o'clock 9 p.m. So that's 6, 7:30 and 9, so Correct. 3 times Yes. a day. Correct. Very So the good. most in the evening. So where are most of the visitors coming from? What nationality? สงสัยว่าลูกค้าประเภทไหนบ้างคะที่ไปชมส่วนมากเป็นลูกค้าประเภทไหนส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ากรุ๊ปทัวร์นะครับกรุ๊ปทัวร์ก็จะเป็นเป็นต่างชาติเป็นจีนเป็นรัสเซียเป็นเกาหลีอินเดียก็จะเป็นทุกชนชาติแล้วก็จะเป็นพวกwalk in ชาวไทยด้วยที่เขาไปชม So they spread out but most are the tour group Chinese Indians Korean Russian and Thais they walk in so that there's some Thais Right, so it's quite a variety that they have here. And do the visitors, do they have the opportunity to have photos taken with แล้วมีการถ่ายรูปหมายถึงแขกที่ไปเที่ยวค่ะได้มีแบบถ่ายรูปกับนักแสดงด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ตอนโชว์จบนะครับนักแสดงก็จะออกมายืนที่ด้านหน้าแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็อาจจะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคนละ40 บาทให้กับนักแสดงครับผม So yes they do you can take photos with the performers and maybe just give them some tips 40 baht or something like that Yeah, I'm sure they'll be grateful. Yes they'll love that So I'm sure it must be a hard job for the performers because I know with all the changes of and costumes all the makeup costume on the head yeah นั่นคืองานแสดงแบบนี้ดูแล้วค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่าทั้งชุดทั้งการแต่งหน้าทั้งอุปกรณ์เสริมหลากหลายถือว่าเก่งมากเลยนะคะที่สามารถที่จะแสดงได้อย่างนี้ค่ะแล้วที่ตั้งของที่นี่ที่ไหนอะคะอยู่ถนนเทพประสิทธิ์ซอย17ครับผม so it'sซอย13ขอโทษทีซอย13นะคะ so Colosseum is located on Tepasit Road ซอย13 but basically you go on Tepasit and you can see yeah it's huge you can't miss it you can't And is it possible just to sort of drive up for our viewers if they wanted to see? Should they book in advance or at this time of the year is it usually possible to get tickets? สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านหรือแขกทั่วไปที่ก็คือเดี๋ยวนี้ณตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ walk in ได้เลยหรือว่าต้องจองที่นั่งก่อนสำรองบัตรก่อนหรือเปล่าคะก็คือสามารถ walk in เข้าไปได้เลยหรือว่าจะreservation ก่อนก็ได้ครับผม You can walk in or best to make a reservation so you can get the best seat. And is it possible to reserve online? สามารถจองที่นั่งทางออนไลน์ได้ไหมคะตอนนี้ก็ยังไม่มีออนไลน์ครับยังค่ะ not yet แต่ว่าเรามีเว็บไซต์ที่สามารถดูออนไลน์ได้แต่ว่ายังไม่สามารถจองบัตรได้ They do have a website ช่วยบอกเว็บไซต์หน่อยค่ะก็จะเป็น www.colosseumshowpattaya.com Okay What was the URL again the website address www.colosseumshowpattaya.com Colosseumshowpattaya.com So for all our viewers who want to find out more information and call for reserve yes and are the pictures on the website can people find out a bit more about it? มีรูปมีอะไรให้ดูก็จะมีรูปการแสดงมีอะไรที่เราอัปเดตออกไป Okay so they always have an updated photos shows and stuff like so that. You can find out all the and the numbers will be on that. แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็จะมีที่หน้า You can find the numbers to make a reservation for your ticket on the website too. So all of our viewers can find out all the information that they need from there. It certainly sounds like a very impressive show with all those performers and all those different segments. I think that's going to be very popular. Yeah. So, Khun, thank you very much for coming and telling us all about Colosseum Pattaya.
hope it goes very, very well for you. แล้วเดี๋ยวจะไปดู ได้ ขอบคุณมากนะคะ เชิญเลย ที่มารายการ Thank you. And everybody stay tuned because we're going to be right back in part 2 with Best of the Web coming up right now.